Аҳәынҭқарра абызшәатә политика азы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа ахыбраҿы имҩаԥысит ааигәа зусура хацырку ахәыҷтәы YouTube даҟьа. Ахәыҷқәа рзы ишыжәдыруа еиԥш, аус ҳуеит еиҳарак ахәыҷқәа, ахәыҷтәы литература, ашәҟәны аҭыжьра, аха ишыжәдыруа еиԥш, ашәҟәы мацара акәымкәан, иахьатәи аамҭазы атехнологиақәа ахьынӡанеихьоу, ахәыҷқәа, адуқәа, иарбанызаалак, планшетума, телефонума, ҭелума, асоциалтә еиуеиԥшым аҳақәа рыла иахәаԥшуеит, ирбоит, иазыӡырҩуеит, даара ирҭахуп. Убри аҟынтә ари апроект иахьӡуп аудиошәҟәқәа, аудиошәҟәқәа аYouTube канал аҿы, аканал аартны, иҭагаланы, зегьы ирбо, ираҳауа, ахьарԥшқәа ҳәа изышьҭоу приложение ацҵақәа, абжьқәа иреиуаны, нас зегьы ирбартә еиԥш, ираҳартә еиԥш, иахәаԥшыртә еиԥш, еиҳарак ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳчақәа рҿы рхы иадырхәартә еиԥш, иара ус аԥхьашьа-ҩышьагьы ззымдыруа, аԥхьара зцәыуадаҩу, ма џьара амҩа дықәума, ма џьара дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы иаартны дазыӡырҩыр илшоит. Гәахәара дула ирдикылап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳара аԥсуа бызшәаҿы афонд аныҟазгьы шәҟәыцыԥхьаӡа ирыцаҳҵон адискқәа, аудиошәҟәқәа рыцаҳҵон. Уи даара иргәаԥхо, ирҭаху, ирыхәо акы акәны иҳаԥхьаӡон абызшәа адырҵараҿгьы, азыӡырҩраҿы, ибзианы издыруа ражәаҳәа арҿиараҿгьы, иахьабалакгьы ишыжәдыруа еиԥш, абас еиԥш апроект ҳаналага, ҳадҳаԥхьалеит аспециалистцәа уи аганахьала, аус руан агәыԥ. Ара дыҟан апроект анапхгаҩы Гәында Сақаниаԥҳа, иара убасгьы арежиссиор Виачеслав Аблотиа, абжьы арежиссиор Марколиа Алхас. Иахьагьы абас иҭагалан аканал ҳзыҟаҵаны, убри даара џьабаа дибалеит. Исҳәарц сҭахуп убри аганахьала, аха уи баша иуаҳауа акәымкәан, иара ашәҟәы абӷьыцқәагьы убо, асахьақәа убо, изакәу удыруа, уагьахәаԥшуа, уагьазыӡырҩуа, убас еиԥш иҟаиҵеит. Аџьабаа, ара студиа ҳамоуп, анцәа иџьшьаны дҳамоуп арежиссиор бзиа, актиорцәа ҿарацәа, ишәасҳәарц сҭахуп, абри аганахьала дебиутк аҳасабала иааҳаԥхьеит, абра дыҟоуп Амҷба, Руслан Амҷба, Леуан Барчан, Асҭан Агрба, арҭ актиорцәа иахьатәи абаҩхатәра змоу, зегь рыла аԥсуа бызшәа бзиаӡаны издыруа, абарҭ алархәны иҟаҳҵеит. Сынтәагьы иҵегь иацаҳҵоит. Раԥхьаӡа акәны асаит аҿы иҭагалоуп аамҭак азы ари аусбарҭа аколлектив аус здыруалаз апроект. Ԥахьа афонд анаҟаз, аԥсуа бызшәа афонд аҿы ҳара иҭҳажьуан аудиошәҟәқәа, дискқәа ҟаҳҵон. Аха иахьатәи атехнологиа ицәырҵыз аҿыцрақәа ҳхы иархәан, ҳара иаҳҭахуп ҳаԥхьаҩцәа иҵегь иҳарҭбаарц аудиториа, иаҳзыӡырҩуагь ҟаларц, иҳаԥхьо рнаҩсангьы, избанзар, ҳара ҳзыҳәан даара акырӡа аҵанакуеит иахьа ҳадиаспора рҭагылазаашьа, урҭ рбызшәатә ҭагылазаашьа, убырҭгьы ҳара ҳахь иҵегь ирхьарԥшра, избанзар, изамыԥхьо ауаа, нас, нхыҵ инхо, ҳадиаспора ахаҭарнакцәа, ишыжәдыруа еиԥш, ирацәаҩӡоуп азы, ҳарыла абызшәа агәыбылра, ҳкультура, ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳетнос, ҳара ҳбызшәа хаара, абри зегьы-зегь ҳлитература бзиахә иҳамоу аӡыргара, анагара, абриоуп ҳара ҳзыҳәаны иахьа ихадароу. Иара убас ныҳәа дуӡӡоуп, YouTube аканал аҿы иахьа ахәыҷқәа рканал ҳахьӡаҳҵар ҳалшоит, абри иҟаҳҵо зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа абызшәа шьҭырхыртә, ҳара ҳнаҩсан иааиуа, ҳара ҳаҵкьыс иҵегь ианарха шьҭыхны инаганы, иара иахьынӡахәҭоу абри абызшәа џьабаа азырбо, агәыбылра роуа, абызшәа ада ԥсыхәа шҳамам еилыркаартә злаҟаҳҵо иахьа мыругас зегь раԥхьа иҳамоу ҳлитературоуп, ҳпоезиоуп, ҳтеатроуп, ҳара ҳмузыкатә культуроуп, ҳакәашара, ҳашәаҳәара, абри зегь ҳбызшәоуп. Убри аҟынтәи ҳара абри аудио ашәҟәқәа иҟаҳҵо, ари зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳкультураҿы, сгәы иаанагоит, даараӡа ицхырааӡа духоит ҳбызшәа аиқәырхараҿы. Иара адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам, Нцәа имчала ҳара аспециалистцәа бзиақәа ҳамоуп. Виачеслав Аблоҭиа еиԥш иҟоу арежиссиор, иара убас Марколиа Алхас еиԥш иҟоу амузыка еилызкаауа, аҩаӡара здыруа, апрофессионализм ҳарак змоу, агьама бзиа змоу, аинтеллект, насгьы аԥсуа бызшәеи алитературеи ркультура бзиаӡаны еилызкаауа абри Слава Аблоҭиеи иареи абас еицҭырго, еицнарго аус анеицыруа, уаргьы ҷыдала даҽа зыҟазаашьак уоуеит, иузымдыруа рацәаны иуҵоит. Ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалақәеи алакәқәеи аудио абжьы хаҵаны аиқәыршәара аус аҿы иадгалан Аԥсуа драматә театр ахыбраҿы аус зуаз ахәыҷтәы студиа аушьҭымҭацәа. Анзор Мықәба, Жьабаӷь фырхаҵа. Ахҭыс мҩаԥысуеит Ашьақәыртәыла Жьабна иатәу абнаҿы. Оҳ, гәышьа. Иаҳаулакгьы ҳаԥсы ҳгеит уажәазы. Зынӡа, ушәеит ҳәа соуп. Сгәы аҭыԥ иҭагылом, атык-тыкҳәа аисра иаҿуп, сшьамхқәа ракәзар. Избоит, иҟәарҟәаруеит. Уаатәа, Џьапыр, уаатәа. Мап, сушьыргьы стәаӡом, уаргьы угыла, ҳкашьшьы ҳаштәоу, бгаду ҳаагәанаҭар ҳафоит, уара мыжда, ҳагьазхом. Ҳара ҳтәылаҟны ҳауп, Жьабна жәытәнатә аахыс ҳабацәа иртәын. Ламыс змоу арахь иааиуам, уаатәа. Убзамыҟәуп уара, Жьабаӷь. Избан иара? Избан умбои, ухәыҷы-умҷым, арахь агаӡа бызшәа уҳәоит. Апроект аҿы абжьы ахазҵоз аҿар рзы имариамыз усын, аха аус рыдызулоз реиҳабацәа раԥхьатәи русеицура алҵшәа аман ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ну, сара иаҿасырххеит, ус сҳәеит, актиорцәа аажәгы, апрофессионал дыру ироуҳәо иаразнак, аҿарацәа рҟны цәгьала ицәгьоуп аусура, аинтонациақәа, алогика, абжьоума, рызегьы, ну, ирылшоз ҟарҵеит, ирылшоз ҟарҵеит ахәыҷқәа, вот. Амала сара абра сгәы зыздуу, абарҭ ашьхақәа реиԥш аус руан. Абри уанааилак, абри ишԥасҳәа, ҳашьхымзқәа жәымдыруеи, шьыжьаҳаӡоу иусқәа даҿуп. Хымԥада, ибзиоу усуп ахәыҷқәа рзын, аԥсшәа бызшәа аҵаразын абас аматериал еизганы, аматериал ҵаулоу еизганы, еиқәыршәаны, абас иахьаԥшьыргаз иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Егьыс, нас, сыздырам исҳәо. Аџьабаа ду шаҟа иацу. Аџьабаа ду ацуп, да, ари мариаӡам ари аус, убри азын аус ҳуит, гәахәара дула ҳазнеит, ҭабуп. Дара рхаҭақәа ишырҳәо ала, рыгхақәагьы азгәарҭахьеит, аԥхьаҟа идыриашараны ишыҟоугьы рҳәеит. Ҳара ҳзы, аҿар ҳзы уи даара гәадуроуп ари аҩыза аус аҿы аус еицура, иара ҳа ҳзы ԥышәа дууп, абри абжьхаҵара раԥхьаӡа акәын сара сзы иуҳәозар, раԥхьатәи ԥышәа. Ааи, аԥышәа дуӡӡа сауит, иҭабуп ҳәа расҳәоит знапы алакыз зегьы. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар абжьы ахаҵаразы актиорцәа, актиор изыҳәан даара ицәгьоуп. Уажәыгьы сазыӡырҩуан, уажәыгьы са сзы исаҳаз са сзыҳәангьы иҟоуп агхақәа, аха аиеи, аҩны санаауа, сара аус адысулоит. Издыруеит аус шмариам, иуадаҩуп, избанзар ианахауҵо абжьы уара иуаҳаӡом. Нас ианаалго, аус анаалго, ианауаҳауа, агхақәа зегьы арахь иаакылсуеит. Аха аус адуулар, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп арежиссиори, абжьы ахазҵоз, абжьы арежиссиори, избанзар аԥсы ахарҵеит, аԥсы ахарҵеит, угхақәа иҟаз хәыҷык идырҽеит. Апроект аӡыргарахьы ааԥхьара змаз зегьы уи аус адызулоз ҷыдала ҭабуп ҳәа рарҳәеит, урҭ рцәажәараҿгьы иазгәарҭеит аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аусура ишацҵатәу ҳәа. Аиаша азыҳәа, даара агәахәара ҳауит, избанзар ари ажанр адунеи аҿы еицырдыруа жанруп, YouTube канал иахьа иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп, иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп. Ҳара абра иҭҳажьуа ашәҟәқәа, ажурналқәа, агазеҭқәа раҵкыс шәынтә еиҳаны иахәаԥшыр ҟалоит, иазыӡырҩыр ҟалоит. Убри азыҳәа ари иааироуп, ишәыдысныҳәалоит зегьы. Иахьынӡауа, абыржә шаҿу еиԥш иахьынӡауа иреиӷьу ҳлитература, иреиӷьӡоу ҳлакәқәа, аҭоурых иадҳәало, убырҭ апропаганда шаҟа ирзаҳауа аҟара, уаҵәы игылоу аҿар хымԥада иаԥсуаны, рыԥсадгьыл бзиа ирбо, рбызшәа бзиа ирбо, абас ирызҳауа иҟалон. Иахьатәи ари шәықәҿиара қәҿиара дууп, абызшәа акомитет, аҷкәынцәа иҭызхыз арежиссиорцәа. Сзанааҭ ала ари уиаҟара сазааигәаӡам, аха аџьабаа рацәаны иадбалоуп, аус бзиа ҟаҵоуп, аӡыргара аҭахуп, избанзар, ҭаацәацыԥхьаӡа инеиртә абри алаҳәара ҟаҵатәуп. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ибзианы ирыдыркылап ҳәа, даара исгәаԥхеит сыззыӡырҩыз абжьыхаҵашьа, аҳәашьа, ахәыҷы изнагашьа иԥшӡоуп, ихаауп, иҭабуп идуӡӡаны зегьы аџьабаа адызбалаз, аринахыс шәус бзиазаат, иҵегьы иацышәҵап ҳәа сгәы иаанагоит, ақәҿиарақәа шәымазаат. Нас аԥсуа бызшәа арҿиара иазкуп зегьы, иҟашәҵо шәара аԥышәагьы шәымоуп, агьама аҭангьы ҟашәҵоит зегьы, ишԥабзиаз, иара анкьа, асовет аамҭа азыҳәан аԥсуа бызшәа акружокқәа, аԥсуа литература акружокқәа ҟарҵон, убыс ахәыҷқәа ааны абра астудиа аӡбахә шәҳәон, уажәы иҟоума сыздыруам, аха убас еиԥш ахәыҷқәа иааны аԥсшәа ахьырҳәо, иахьырҵо, агьама ахьыркуа, убри даара ибзианы аԥхьаҟа шәазхәыцыр ҳәа сгәы иаанагоит, егьыс ишәыдысныҳәалоит мҩамш ҽан бзиала. Еизаз идырбан аамҭак азы имҩаԥгаз аусурақәа рылҵшәа. Ашәҭыц иамоуп анапы, ашәҭыц иамоуп ашьапы, аҵкы ашәуп, ахы ахоуп, аимаақәа ашәуп, урҭ иаҵәоуп. Ашәҭ аҿы аӡәӡәоит, анапы аӡәӡәоит, цәыкәбар ӡаӡала шьыжьы. Ашьха ихалоит, аԥсҭа иҭалоит, уара шәахәала еилаҳәаны. Аԥша иацкәашоит ашьшьыҳәа, хәылбыҽхала сасра ицоит. Ианыхәлалак сара сзыҳәа, есуаха алакә аҳәоит. Ашәҭыц, ашәҭыц, шьыжьбзиа, иахьа сҿыхеит шарԥазӡа. Амш ссируп, мышьҭа бзиала, амра сԥылеит иразӡа. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу апроектқәа рхыԥхьаӡара рацәахар, аԥсуа бызшәа аҿиара аус аҿы алҵшәа аанамырԥшыр залшом, абызшәа аҿиараҿы ицхраагӡахоит. Фаина Матуаԥҳа, Тимур Гогохиа, Абаза аканал азы.